Hello. Oh, hello. Kopi a-current si off chek titi lo? Phone le nanglo ta nangdengde. Oho, current hangno puten ta chininelo. Ke-off chenam ke kalilo. Kosonsi chininedetpo? Nang current along sai klem abang kali he. Oh, kalanglo ti ho. Ne puta thak nangkok-i mati ho neta. Oh, la bill nangkele ahut ke thakthe bonta. Bill alam ke vangvelo ti ho. To, choklo, non alomso pen te nanglopo. Alomso kali, non amatlo nangkelo nangji. Ta, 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 lopo ho. Hello, arjulonglo ma? Phone nang-cut pet ta ke hai. Oh, barong so da ko. Nap pen ta ne number kelong long ne, nephan si nang call pre pra. Oh, sir. Oh, sir, kevanglo. Oh, sir, pilo? La Rongbugri along chonsi complain doret tilo. Pa complain nang sir. A-current ke chethorji, a-bill ke pipe pujat ke sir. Ante nang arjudamde ma so aphuthak, pi apotsi nangpipedetji titilo? Karjudam ong kipu onglo, kalite current ta nangthanpo pu anta pulo. Sita amonit atumsi nangpi vangvedetlo. Lapu kalilo, nang inut banghini monit cheponnon hedi. Thandam lamo la therer ke ale avelo la. Pini mat dampo. De. Chok sir, ne dampo. Non malomso pen ante. To, to, to. Chok. Nang ta current ahin ke thek thek pame dei. Thekthelo ti, kecharli dun taplo. Theklo ti ko, dak lom ke nangsi selam lap tangdet le. ITI degree do-an susilo nang ke. Nang lure rinu ti la le. To la, current on tha ta. Oh, karlo ko. Choklo bo. Choklo. Ante, anam ma koson ni? Anam ma ke 500 abang nangpilo. Su-ong bo 500 ke ho. Soselo, neli ta sai chi-o bup si kevang. Sapso bak jumjilo ma? Sa bo to, to, 200 abang nangpilo. To hala 300 ma nanglodun pino, current a-bill kethon nangpo neli. Ko tangka avelang. Mo na ante chokche ma? Chok. Chu ta chu achiklo ke thon nanglo dei, chu chiklo a-bill ke thon nanglo. Choklo, thon nanglo pulote. Ta no mo nangpipo dei. Oh, acha. Dei, thon nangpino. Oh, thon nangpipo. To, to, chok. O, i current, sang tha holo mo. Lason ni he ya. Imen ta nanghang, tam nang irta bore, babu pu nanghang mati. Oi, bang rong asor atum current Ronghang pu nanghang pre si nangkehangdunlo ti i. Lapu liji ti ni, kopilo nanghangdun ret ke ni? Current nangselam pitha ti i. Pumat, tomon choklo te current avedet titilo. Selam joklo lo ni, current si kavelo. Current si up down voi polo. Eh, kalang ma i. To choklo ante, neke chinidetlo. O, thelang de ni. Current bill ta kipi nangpo, lasi tangka nanglodunno, neli thon nangpo. Eh, kalang ma. Nang mo anom lapu vanglo pulote nanghur ponpet noi. O, chok ni ante. Den. Mo an nang-enpo. Oi, oi. Hai ko, nang current nai thanlo dei. Kosonsi neli current le kangthanpet mati? Kosonsi kangthanthedetpo, nanglitum ke line bill si pipe pin. Neli tuver achiklo jon mang ta neli tu mati. Ketu pote hadak ketok long dopo, non ke chiklo jon pholo nanglitum arong current ketute. Anta neli la babu aphan achiklo jon vang ta neli lodun mati. Mate laso babu tong, het lake lason kali bo. Oi, komat babu ma? Chenep noi, current a-bill nangthon noi, la-an tik te nangtum chethor longlelo. Mai tema. To nini thom bak apor nangpi tha. Mo office vang chingki reng nelo dei. Nini thom bak he. Join not ko. Office vang. Oni, ni, nang bang do? Odo, komat ni ho? Ase tengte, nephan arnivang phone nang call ver ti abang nang na o. Oh, kopi ni ho? Alam ke do e, neli current kangthan ponpo pulo ni. Ha? Kopi athe dosi kangthan ponpo? Nanglitum bill jongsi pipe pute kosonlo ante, ingthanthe ta jokjedetlo. Kosonsi pipedetpo mati, achiklo jon vangsi babu aphan kelodun tangdetlo ke. The mati, nelitum along ke ababu ta nanglele, abill ta nanglele. Het, nanglitum tangka choya kherlo ke, nangchobai la thulok ke. O, nelitum ke department asor ho, kosonsi nangliphan nangpachobai pura? Chobai nangli thulok ke. To aja sita hala babu aphan hangdet noi. Babu! Oh, neliphan hang mani. Jo pu city board asor kipu, bill pidamde pin pute. Kosonsi pidamdedetpo mati ni? O dhukri nang laso amonit aphan ke office vang theklongle yo. Kosonsi nang theklongpo mati, neli kevang ho ke nangli bang avedet ti ke. Lam pachobai ri nangli. Nangli la rong tangka rongpo la bill nangthonthedet ti. Ahok alam chethan non ko. Ahok alam chethan non kalite ne ke rong asor aphan kehanglo. O, lapu kali ho. Neli si kechokchelo. Neli si chodetlo. Kecheng ako thangthe jibon pu amat nonke chepapleng un-edetlo. Oh, nang monit mesen pusi nang ahoklo seta non ke nang ta lasonsi manthudet di. Non nang monit pu lason henlo. Lake, lasonji pulo ke. Komatlo chitupo kan de line bill ke? Mahila, lalo chitu nangpo. Matha nangnelo neli tupo. Lason cheplang veri chinlo bo. Nakreng sopikji. So nonte, current ingthan ritha de. To, nangli choningrilo apot than kangkelo. Ante neli current ke ante tudap kangthan apot. To la ta join thu dana. Lapen isi alam. Nanglitum meter box isi en-ik dano. Lalo pote nanglitum methang le bill chethon dam ta choklo, bang aphan tangka pi nangnelo. De. O chok, non pen ke lasonpo. Meter box apply dam phitpo. Neli ta apply dam-ik phitpo ante. To, choklo ante. Kadokave aphanta than-ikpo, ne kedamlo.